ahli sejarah, Teungku Musyfikar Alubu, Teungku Amri Peureulak, dan Teungku Ishak Daud dari Paya Demak. Meubacut mantong tapeugah meunyoe huköm sipeue tapeugah sika ureuëng meuhuköm. Jadi tapeugah mantong bacut teuntang beugét that tajaga nikmat Allah nyang ka geubri keupada geutanyoe. Nyan, kupeugah lah. Nikmat nyang ka geubri lé Allah keupada geutanyoe, mata, gaki, jaroe maupun nyang laén, nyan mandum nikmat. Nyan, trok bak pistol meujanggut. Nyan, nyan nikmat lé Allah bri. Nyan. Jadi beugét that tapeuguna nyang demikian nyan. Jadi, na saboh cerita, yaitu sidroe peumuda nyang jeuet ibadat dan na beuet, meunyoe istilah tanyoe kheun teungku. Beuet gobnyan siuroe-uroe geumeukat ija. Nyan, lam siuroe, asée geumeukat ija dalam limong boh gampông. Ban trok bak keulhée boh gampông, ka cok uroe. Bak keulhée boh gampông nyan na sidroe aneuëk dara nyang cukôp brat galak gobnyan. Nyan, teungku soe hana galak lé. Pipi mirah, brewok, kumis tipis, panyang, oh. Idaman para perempuan. Carong tu. Jadi, bak trok gampông nyang keulhée nyan kan ka cok uroe meunyoe peugah. Bang ka trok di sinan, yue piôh lah lé aneuëk dara nyan. Hana cara laén, nyoe teungku nyan hana tapiôh talakée ija. Hang piôh. Tanyoe yue jadi, hana mungken teungku. Nah, jadi imitalah alasan lé si inong nyan. Teungku neupiôh ilée, lôn nak kalon ija. Nyan, terjadilah percakapan di antara ureuëng nyang peubloe dan ureuëng nyang meubloe. Nyan, nyoe meunoe ija, nyoe lagak, apalagi badan droen putéh, seksi kan. Ha, kan? Ha, kan? Ai, kamoe na nyan tajak dong je kan? Ipeugah nyoe ureuëng peulagot. Nyan, jadi aneuëk dara nyan, nyoe tupée karu. Tadrok ikab. Ya, jadi kiban imita di cara. Imita cara, kiban cara teungku beuleueh dalam. Ya, oma teungku. Ka cok uroe teungku. Neutamong lé dalam bajée ié. Nyoe ka dalam bajée cara deungon nyoe. Bang ka dalam, teungku pane na niet lagée tanyoe sigati lagée, pane niet lagée. Jadi, bang ka lheueh u dalam, teungku nyan ka geuduek nibak ruang tamu. Oma nyoe bah. Ié di. Ulôn man. Aneuëk dara lom. Ha? Jadi, teungku nyan hana pike hal laén, lagée tanyoe. Aneuëk dara nyan pih, oma, teungku ka nak tamu dalam lé. Ié ka libot. Imita cara keudua. Nyoe kiban cara, bék plueng. Teungku dah peugah nyan plueng, kon nyang peulaén. Nah, bék laén lé. Nyan kan? Nyoe jadi, boleh, nyoe kurok jendela ni. Mita jendela, rot dari jendela dulu. Ban iputoe pintoe, khuam jitutup pintoe. Nyan, teungku matrek, ka padum. Nyan teungku. Nyan, ka meututup pintoe. Ujong buet, nyoe sang ka lheueh geutanyoe, mungken dara nyan. Teungku ka dalam pulang mah. Jadi, bang ka dalam, teungku nyan pih meurasa yo, nyoe kon. Ya Allah, bék roh lôn peubuet maksiet deungon di ateueh nikmat nyang ka neubri pada lôn. Nyan, teungku nyan ka nyoe. Jadi, watée ka lagée nyan, ipeutong dara nyan, kutai peugah, "Teungku, that brat ka galak lôn keudroe nyoe." Hai peugah, eh? Hai Teungku, kok treb ka lôn pendam-pendam rasa nyoe, Teungku. Jadi, hai jadi, Teungku. Ha, apa yang, ha? Jadi, watée lagée nyan kiban, Teungku nyan obek. Meunyoe bunoe droeneuh salah cara, kheun lé Teungku nyan. Ka meunoe cara, maka nyan tutup pintoe. Laén cara mungken tu. Kon Teungku, droeneuh sidroe Teungku, Jumat na ibadat, na neujak beuet, hana mungken lôn sidroe ureuëng nyang hana sempurna pih meunoe. Oh, empat. Jadi watée ka lagée nyan, han ipajoh cara nyan bak Teungku nyan. Hana meusoh-soh gleh bak Teungku nyan. Oh han, ilôn han. Munduk, munduk. Ha, kheun Teungku. Bék nyan. Pintoe ka irok keuneuk kunci bak jih. Teungku, Tuhan. Ibuka cit meuganceng. Teungku nyan matrek tu. Ho. Nyang maksiet kepada Allah. Mungkar Allah. Hana seunang Allah Taala lagée nyan. Geunaseuhat di aneuëk dara nyan. Nyan, aneuëk dara nyan pih hai patéh. Nafsu ka lagée kuda Firaun ni. Pagi teuma, ibuka di YouTube. Dibuka sireutôk di aneuëk dara nyan, Teungku, Tuhan. Han, Ibuka neuh dudoe, ibuka neuh tu hingga deuhlah puta nyang dinampakkan. Puta nyang ipeuduh deuh. Puta mana nyang deuh? Allahu alam. Hai pike, hai cara nyan, dia hasut deungon cara nyang keucut. Teurai buka rot. Ho, peukheueh Teungku. Ho, beleh, beleh, beleh. Oke, leumpet. Tapi na saboh syarat peukheueh Teungku nyan. Peue syarat? Neubi lé lôn jak u mon. Pane biangék lagèe nyoe, pane meurasa peukheueh Teungku nyan. Ya, itu Teungku pih ka saboh lagèe. Pane meurasa lé ka biangék tanyoe, hék tameukat ija bunoe. Nyan. Oh, jeuet meunyoe lagèe nyan. Iba sinan nyan tipu, hai buka Teungku. Jadi lama kali tu. Icok jandok ijok. Alèh ijok jandok, imat bak jaroe. Tamong. Tam, ipasoe lam kama manoe. Lagèe penjara Nusa Kambangan tu. Ya, bang. Irot pintoe kama. Alèh irot pintoe kama manoe. Imanoe Teungku nyang dalam. Alèh ipeutamong meucrok-crok rot ié Teungku nyan. Ya Allah. Hantom mamrokong nyoe. Alèh rot ié rot ék lom. Ék jret. Timbul tu saboh. Wah, di bola. Kira mana? Nyoe keuh ék nyoe dalam bola nyoe. Oh, ya, mau keubalek deh. Keubalek-balek dalam ék, ya. Alèh keubalek-balek dalam ék, ya. Inoe jangan pikiran ni. Nyoe buka tu ruang tamu bèk. Hantom rokok. Ujang buet. Buka tu nyang dara nyan, kiban buka. Ka buka aju. Ka siap. Ibuka tu nyang dara nyan, baik dalam. Ka palek. Buka ayo tu. Hana teubiet. Teubiet. Dalam kama hana tamong aju. Pane ék lom bak teumbu. Teubiet, teubiet. Sipa barang-barang, puang meudua aju deh. Itu punya. Alhamdulillah, ka teubiet. Meunyo Teungku nyan, nyatanya. Ya, kan? Jadi, watèe geuwoe Teungku nyan bermacam cacian dikheun di Teungku nyan. Ikheun, "Eh, Teungku meulabô ngon ék." Hana tahu apa-apa. "Eh, Teungku meulabô ngon ék." Nah, tu, rumoh pi Teungku nyan, watèe geupeugléh ék nyan cukôp that trép lé. Meukarat di rumoh. Cukôp that trép lé. Ban geupeugléh ék nyan han lé gleh. Ha, jadi, geubri itu lé Allah Taala. Karena gobnyan ka hék geujaga nikmat Allah Taala nyang ka geubri keu gobnyan, maka geubri itu kepada gobnyan saboh rahmat. Ha. Watèe geuteubiet u luwa rumoh, bangka trok u luwa rumoh, iteubiet tu dalam pori-pori gobnyan, puta iteubiet bau harum nyang sangat meuberkah. Nyan faedah geujaga nikmat Allah nyang ka geubri kepada gobnyan. Alhamdulillah. Nyang maka jih, di geutanyoe Teungku, peugah that jaga nikmat nyan, bahaya that pistol, nyang guna. Jaga beutôi-beutôi. Enoh mantong. Assalamualaikum warahmatullahi.